Naga City, aki ninda Salvador F. Galang, asin Yolanda Vizcara. Buot magagum ki Cherry Notarion, 38 anyos daraga, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Gaspar M. Notarion, asin Juliet C. Salimbot. Si John Paulo D. Pablo, 34 anyos, soltero, kan San Mateo Street, Peñafrancia, Naga City, aki ninda Roberto Pablo, asin Maria Mineta de la Torre. Buot magagum ki Maria Jesusa S. Galicia, 28 anyos, daraga, kan Grand Vale 2, Zone 6, San Felipe, Naga City, aki ninda Alberto Galicia, asin Amada San Lorenzo. Asin si J.R. R. de Jesus, 31 anyos, soltero, kan Villa Francia Subdivision, Liboto, Naga City, aki ninda Ruel de Jesus, asin Lisa Razon. Buot magagum ki Marvy Ann R. de Lima, 31 anyos, daraga, kang Naga City, aki ninda Benito de Lima, asin Marivic Razon. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Diyos marhay na agaliwat sa saindo mga tugang. Ngunyan sa tuyang pinagseselebrar an kafiestahan kan Santo Niño. An kafiestahan kan Santo Niño, ipinagseselebrar niya to sa paggirumdom kan misteryo nin pagkaaki ni Jesucristo. An misteryong ini, nagpapasabot na si Kristo naging arog sa tuya. Naging tao man siya, alagad igwa siya nin dakulang pagkakaiba. Ini iyo an sa iyang kaliniganin puso, asin man an espesyal niyang misyon nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa misa na siring kay Jesus bilang aki, kita man magkaigwa kan kaliniganin kalag, asin danay kitang magtalubo na may maimbod na pagpuyog sa kabutan ng Diyos, urog na an kabutan na makapagpartisipar man kita sa misyon nin kaligtasan. Ang Santa Misa po niya tungunyan, panginginotan ni Reverend Father Godofredo Rueda Jr. Matindog na po ang gabos.
Sekarang ka nama, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Kristong kagurananta, ang pagkamot ng Diyos, asin ang pagkisumaro ka na Espiritu Santo, mapasain lugubos. Asin sa saimong espiritu. Matugang akontan sa tama kasalan, tanganing magkanigot na magselebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, makusog, nag-uumpisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa inda mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isi mataramon, sa giba, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangandi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inda mga tugang na ako'y paibig sa kaguranang tang Diyos. Mahirap man loob sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa tama kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkaran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at ninungan, sa mga tao marahayan buo. Inuumami ka, rinurukyami ka, nasumami ka, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mi ka, ulikan dakulamon kamurawayan, kagurangan na Diyosan, ang makakamang, kagurangan nating bugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Kanan nagpapara kan mga kasalanan kinaman, kahit aki kami. Na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, kuan sa mong pagkimaheran, ika na nagtutukaw sa to ka nama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urog kalangka. Yesu Kristo kay ba sa kamurawayan kan Diyos ma. Amen.
Mamimbi kita, idukoan payo. O Diyos, Ama sa langit, ang sa'yo mabugtong na aki, sa mong minimidbid na Diyos, sa kapakumbabaan in sa imong pagkanitao, siya sa mong sinasamba na kagurangnan sa kaluyahan nin sa iyang pagkaniaki. Kamutan mi siya sinarogon, mapasamuya ang sa iyang kahadean, na sa iyang panuga sa kapakumbabaan, inihinahagad mi sa ngalan ni Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagirumdom na magsarig sa liwanag, tanganing madaog ang kadikluman. Ipinapasabot na pakusugon niyato ang paglaom, asin pag umawon ta ang Diyos, ninhuli ta ang liwanag na yaong ki Kristo, masirang sa sato, siring sa kaagahan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling ng dakulang liwanag. Nagliwanag sa mga nagierok sa daga, na pano nin hararong na diklom. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nag-uugma sinda sa saimong atubang, siring sa mga tao na nauugma kun panahon nin pag-ani. Siring sa mga tao na nauugma kun binabaranga ang mga sinamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa iya, ang pamakol sa saiyang abaga, ang pamalo ni nagpasakit sa iya. Huli taan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, natungtong sa dugo, tinutong asin tinunaw kan kalayo. Huli tasarong aki namundag para sa to. An kahadean yaon sa saiyang abaga, ini an ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katuninungan. Mahiwas ang sa iyang kahadean, nasa katanunungan na daing katapusan para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanusan, asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos. Bagong awit, awiton ta sa kagurangnan, huli kan sa iyang mga gibong nga ngalasan, nasa tuon niyang kamot asin banal na takyag, an kapangyarihan sa pagligtas. Ipinahayag nin kaguraanan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katotoohan, asin pagkamuot para sa harong nin Israel.
An kaligtasan nin satuyang Diyos, nahiling kan gabos sa puro kan daga. Gabos na daga magkukurahaw sa kagurangnan, ikurahaw an sa indong kaugmahan. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan, awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta, asin handuyog, irukyaw an hade, an kagurangnan. Si Kristo iyo ang liwanag sa kadikluman, nagikan sa Ama, na suminirang sa daga, tanganing tawan kita din kaliwanagan in isip asin kadunongan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdom na maglaom asin magsarig ki Kristo bilang liwanag. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawa ng Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, iwinaras niya sa to, diyan kay Kristo, ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago linalang ang kinaaban, pinili niya kita. Pinili niya kita diyan kay Kristo, tanganing maging banal asin daing digta sa saiyang atubang. Panonin pagkamuot, tanganing maging mga aki niya, huli kay Kristo, susog sa saiyang karahayan buot. Tanganing umawon ta ang kamurawayan ni sa iyang grasya, ang sa iyang grasya na balaog sa to, diyan na sa iyang namomotan. Kaya, poon ka nabaritaan ko ang sa indong pagtubod kay Jesus na kagurangnan, asinon pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos na mga banal, daing untok na kamo sa kong ipinagpapasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigirumdom sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, amanin kamurawayan, ang espiritu nin kadunungan, asin pakasabot, kung ano ang ipinapahayag, tanganing tunay siyang mamidbiran. Liwanagan niya lugod ang mga mata ni sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang kayamanan, kan kamurawayan, sa iyang ipapamana sa mga banal. Asin kung ano ang kadakulaan, kan kapangyarihan, na ginamit niya para sa sato na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon, ang mga magurang na Jesus may ugali na magduman sa Jerusalem sa aldaw nin Pasko. Kan si Jesus nasa ikakagduang taon, nagpa-Jerusalem sinda, susog sa kinaugalian huli sa Pasko. Kan sina nagpuli pagkatapos kan fiesta, si Jesus nagpawalat sa Jerusalem, day naisihan kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna na siya yaon sa mga kairiba, sarong aldaw pa sinda naglakaw, bago hinanap siya sa indang mga kadugo, asin katuod. Kanday niya sinda nakuha, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Sa ikatulong aldaw, nakuha siya ninda sa simbahan, nagtutukaw sa tahaw kan mga maestro, naghihimate as sinagahapot sa inda. Gabos sa nakadangog, nagngarala sa iya mga hapot asin mga simbag. An sa iya mga magurang, namong nan pagkahiling sa iya, asinan sa iyang ina nagsabi, Aki, tano tasiring ang ginibo mo sa mo? Kami na sa imong ama asin ina, nahandal na naghanap sa imo. Si Jesus nagsimbag, tanaw ta hinahanap nindo ako? Day nindo aram na ako dapat na yaon sa harong kan sa kuyang ama? Day ninda nasabotan kung ano ang buot niyang sabihon. Si Jesus uminiba sa inda sa Nazaret at sinagin makiniyog-kuyog sa inda. Inigabos, rinimpos ni Maria sa iyang puso. Si Jesus nagdakula sa pagkasabot, sa lawas, asin sa biyaya, sa tuban ng Diyos, asin nin mga tao. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga sa indo mga tugang, Diyos marhay na agaman po. digdi po sa Pilipinas, tulos pagkatapos kan kafiestahan, kan pagbunyag Jesus, sa tong pinipintakasi ang Santo Niño. Kaya parapakan po niya to, ang banal na Santo Niño, ini sarong bantog na debosyon, ini ang dahilan kung taano taharos ang lambang pamilya, igwakan imahin kan Santo Niño. Bako siyang siring kabantog sa ibang mga nasyon. So taano po taharani ang debosyon na ini sa toong mga puso. Tibad huli ini kan sa toong kamauotan na magtalubo. Namamatean niya to na mga aki pa kita, lumbod pa sa pagtubod, lumbod pa bilang nasyon, dakol pang maluto, sabi nga ni, ang dapat nakakanon. So ano man anggad ang katukloan na pwede niya itong maguno sa pintakasing ini. Enot, ang Diyos nag-agi sa pagkaaki. Ang Diyos nag-agi sa pagkaaki. Si Jesus naglibot sa Jerusalem asin kataraid na banwaan sa pagbariwas kan Diyos nun na pagkahera. Siya nagbalik sa Jerusalem, tanganing pasakitan, ipako sa krus, sagkod na mangadan, asin mabuhay liwat. Alagad, bago ini nangyari, nag-agi mo na siya sa pagkaaki. Kung saan siya, naging masinunod-sunod sa iyang mga magurang.
Ikadua, huli kaini, dapat kitang magmakulog sa mga aki. Dapat kitang magmakulog sa mga aki. Nagpahayag ang Diyos, bako sana sa mga pastor o sa mga hadi, kundi dawa sa mga aki. Kita pantay-pantay. Gabus kita igwang katanosan sa mahal na Diyos. An aki, iyo an futuro, kan satong banwaan. Sabi po nga ni kayan, kan bayani na si Jose Rizal, the youth is the hope of the fatherland. Kung pabayaan ta ang mga aki, garuman sana pinabayaan ta ang futuro kan satong banwaan. Kung rauton ta ang mga aki, rinaraotaman ang futuro kan satong banwaan. Kaya mahalaga ang satong pagtukdo sa mga aki. Ikatulo, totoong si Jesus nagtalubo sa kadunungan, sa lawas, asin, sa biyaya. Binayaan niya ang siyang pagkaaki, tanganing paasanonan krus, pasiring sa alitoktok kan Kalbaryo. Alagad igwa sa iyang pagkaaki na dai niya binayaan. Asin ini ang sa iyang pagkakugos sa iyang ama. His love for the Father, day nawara ang sa iyang pagsarig sa iyang ama. Mga tugang, iyo ini ang satong nahihiling sa mga kaakian. Makusog ang sa indang buot, kung aram nindang yaon sa kataid ninda, ang sa indang mga magurang. Alagad, kung mariparo ninda, na mayo na sa indang kataid, ang sa indang magurang, mapuo na sindang maghanap. Asin sinda mahibi, kunday ninda makugos, tulos-tulos, ang sa indang mga magurang. Siring po kay ni Jesus. Minapon siya, amay nin pagkaaga, sa pagpamimbi, asin pakiulay, sa iyang langit non na ama. Matatapos man ang banggi, na namimibi, asin nakikiulay siya, sa iyang ama. Iyo man po ini ang hagad sa satuya. Day kita mga di, kung naghihelang sa nakita, una peperwisyo nin mga problema sa buhay. Urog na po ngunyan, nayaon na kita sa ikatulong taon, kan pandemya. Dapat ang mga di kita, aldaw banggi, huli taaram niya to ng tunay na kusog, magigikan sana sa iya o sa ama, bako sa satong sadiri. Kung matamlay ang satong buhay, kung ang satong mga gadgets o mga computer, mayo nin koneksyon sa internet, wifi o signal sa mga telecom, matamlay man ang satong mga kalag, kung mayo kita nin koneksyon sa tong Diyos na makakamhan. Mga tugang, sa pagselebrar niya tungunyan, kan kafiestahan kan Santo Niño, napakagayon po na paghurup-hurupan niya to kung ano ang kahulugan kan satuyang debosyon sa Santo Niño. What is really the meaning of our devotion to Santo Niño? Asin kun ano ang tamang paagi kan pagpahiling kan satuyang debosyon o pagkamuot sa satuyang kagurangnan Hesu Kristo. Arog kan bayle na sinulog, dahil ang sinulog po baga, katakin kang debosyon Santo Niño, na 2 steps forward as in 1 step backward. 2 steps forward, 1 step backward, arog man kayan dapat ang magiging paghiling niya to
sa kapiyastahan. 2 steps forward. Ato bangon niyato ang satuyang futuro, ini-examine ang rayo kan satuyang nabot, asin nabot kan paghiling sa padudumanan. Iniman 1 step backward, ninhuli ta ini pagsalingoy sa nakaagi. Sa enot na pag-abot kan Kristyanismo sa Pilipinas kan 1521 na ipinagselebra niyato ani ka-500 na taon kang nagtalikod na taon 2021. In fact, up to this time, we are still remembering, we are still celebrating the 500 years of Christianity in the Philippines. Nagugma kita, ninhuli ta saro ini sa pinakadakulang balaog nin Diyos sa satuya. Mga tugang, arog man kan bayle, bakong magkasuhay ang lakdang na paabante asin paatras. Arog man kay ni dapat ang satuyang buhay Kristiyano. Nag-aasenso, nagtatalubo, asin nagrarambong, alagad nakakanood magsalingoy, maghurup-hurup, o magpamibi para mahiling ang padudumanan sa satuyang buhay. Awat pamanlugod po, napadagos kitang magtalubo, asin magrambong sa satuyang pagtubod, alagad nagdadanay na simple, arog, kansarong, aki. Viva Señor Santo Niño! Viva! Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namun kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubog. Uminilig sa mga gadang, kani katulong aldaw, nabuhay liwat alis sa mga gadang, at sa kalangitan. Sato kan Diyos samang makakaman, aleluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagkinahamang ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni naman, sa buhay na daing kasangkoran. Amen.
pamimitan simbahan, mga namamayonin banwaan, mga duka, inaapi asin may problema, hagadon tamanan sa tuyang mga kamauotan, an simbag kagurangnan, hinanyuga an samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na simbahan, tanganing sa indang pangatamanon ang katawohan sa pagtalubo, sa katuninongan, pagtubod, asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sa saindang paglingkod, dai malingawan ang katanosan, asin katotoohan, sa pagdaranin mga ikakapauswag sa saindang pinaglilingkodan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Ang mga nasa bilangguan, mga dukha, inaapi, asin ang iba pang mga nasa kahorasaan, tanganing daisinda mahaleanin kusog nin buot asin paglaom sa tabang nin Diyos, huli sa pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Para sa sato na uya sa misang ini, magdanay manlugod ang satuyang pagkamuot sa lambang saro, tanganing maging maimbod kita sa satong paglakaw, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Kagurangnan, an sa imong ngaran, maging lugod kusog sa mong kaluyahan, ilaw sa mong kadikluman, ranga sa mong kasakitan, kalasag laban sa kaiwal, asin kamarawayan duman sa buhay na daing kasagkoran, inihinahagad mi, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Matindog po.
Magpaibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sindong atang mga kamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ama, ako ay ni mga atang nadulot mi sa kaumawanin sa imong aki na namundag sa Bilen at sinagdakula sa Nazaret. Siya sa mong kagurangnan sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa saimong itas espiritu, an mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na tuyan Diyos. Maninigo asin dapat. Katong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay asin mensan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos sa mga kamhan na ding kasagkoran. Pinapano mo nin kaugmahan ng samang puso tadyan kay Kristo sa mong minimidbin ang kapahayaganin sa imong pagkamot. Mayo pa ni nakahiling kan sa imong kamurawayan bilang Diyos, alagan mo niyan, nahihiling mi ika bilang tao na saro sa muya. Si Kristo sa imong aki bago nagpoon ang mga panahon, namundag sa kinaban, tanganing an kinaban mapas sa iya, ikabalik ang pagkasararo kan bilog na dinalang, ikaligtas ang katawohan sa kauripnan asin madaras sa langiton mong kahadean. Kaya kaiba kan mga angeles sin arkangeles, kaiba kan mga tronos sin dominaciones, asin kaiba kan gabos sa langit no nahukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan. Sa kaitaasan, paladanan minaligid sa ngaran kan kagurangnan. O sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabonin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindago, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo, kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuhan siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kali, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, na pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagandaan mo, kanurang Ang ipinakamareta mo, ang pagkabuhay mo liwag, ipinapahayag, sagot na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang bagadan na simba buhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginunduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginunduma sa iyong pagkaherakan sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiray kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang ago, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin, magpamarawi sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natungdan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos non na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Yamu na yaon sa langit, panalon man ngalan mo, magaton ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit, ang samong kakanong sa luwalda, ikaw mo sa moyangon niya, asin patawanan mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdarasa sugo, kung
sa marao. Agawa kami sa gabos sa maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherat, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imong kadehan, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong, asin magkaburinyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpasparang, ang mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, ang mga kasalan kan kinabang, Kaheraki kami, Kudero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang. Awi kami, nin katoninungan. Maluhod po. Uyaan, Kordero kan Diyos, uyaan nagapara, kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi, kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dai nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwan ang mga lay Eucharistic ministers na mataunin komunyon sa Indo. Magtindog po sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot. Asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan.
Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw, bago po maglinya. Salamat po. Madya kamong mga napapagal, kasi napaka sa mundo. Kakanasininom kamo, ang grasyang dulot ni Yesu Cristo. Jesus tinapay ni pagkabuhay, ay naatang kasalanan. Ako ang siniganon, ikaw ang Matias, ininom kamo, ang grasyang Kakanasininom kamo, kan grasyang dulot ni Yesu Cristo. Jesus an aral in kaligtasan, dugo na bayad sa kasalan. Ako ang sakripisyo sa krus ni pagkamu. Madya kamong mga napapagal, asin napapasa mundo. Kakanasininom kamo, kan grasyang dulot ni Yesu Cristo. Jesus. Matindog po. Mamibig kita, ito ko an payo. O Diyos, samuyang Ama, kay banin sa imong aki na namundag ki Birhen Maria, danay ming hanapon ang sa imong kabutan. Magdakula kami sa lawas, sa kadunungan, asin sa biyaya sa tubang mo, asinin mga tao, ini hinahagad mi
sa ngalan ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi kan simbahanin Cáceres sa nakikilakbay, nakikisamaro, nakikihiras, si nakikimisyon. Pamibi kay Santo Niño, o mahal na Santo Niño, ikan sa mong hadi asin Diyos, kaya sinasamba mi ika. Ikan sa mong makusog na parasurong, kaya minarani kami sa imo. Ikan ikadawang titular kan Pilipinas, kaya minalhod kami sa tubang mo. Kapay kan sa imo milagrosong ladawan, guminibo ka nin mga ngangalasan digdi sa pinalain mong mga isla, kaya linia kami na mga minapaalaw sa imo, antabay kami kan sa imong kadunungan, rangahan kami kan sa imong kusong. Idinudulot mi sa imong niyan ang sa mga isip, ikasanan sa mong pinaguhurop-hurop at sa mong mga tataramon, ikasana ang sasambiton, siringman sa muyang pagtios asin kapagalan. Tanganing huli sa imo lamang, sa mong pasanon ang gabos, nagngangayo-ngayo kami sa imo ngunyan, Senyor Santo Niño, liwanagi manan sa mong isip, palaadan sa mong buot, linigan sa mong hawak, asin pakabanalan sa muyang kalag. Senyor Santo Niño, itugot mo, namamatean mi ang pagkamot sa imo, na kami maging makuri sa diri, magmaigot sa karahayan nin kapwa, asindanin ming likayan ang mga bagay na makinabanon, tabangi kami na malabanan ang karigsukan, ang pagkamaurihon, asinan kahugakan. Gibuha kaming maging madunong sa hulit, makusog ang buot sa pag-alaman, matiniot sa mapagsakit, mapakumbaba sa kaginhawahan. Amen. Matindog po. Matukaw po muna sa halipot na panahon. Collections for the week from January 3 to 9, 2022. Cash receipts, daily collections, 15,409 pesos. Sunday collections, 15,052 pesos. From the collection boxes, 2,813 pesos. Second collection for catechists and other formation-related activities, 5,066 pesos. Total collections for the week, 38,340. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Ramon Bolivar and family, Lucy Salva, Beth Ante and family, M. Dacudao Cycle Center, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamahan, anama, asinan aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva! Viva la Virgen! Viva! Uro pa kanyatong stuyang mahal na ina, asinan Santo Niño.
Maray na aga po sa gabos. Marahay na agaman po.